bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 24 di mart. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Aruba a destaká na e konferensia di awa na Nashonnan Uní, pero ainda tin hopi trabou pa hasi, segun Prome Minister di Aruba. Ademas, segun veredikto den hues di kaso Diamante, a akusá e dos sospechosonan di malversashon di fondo públiko, desfalko i falsifikashon di dokumento. Tambe, e konvenio di koperashon entre Marinierskazerne i Kuerpo Polisial di Aruba lo sigui na benefisio di Aruba. Ademas, Gobièrnu di Aruba ku logro históriko pa studiantenan ku ker sigui nan estudio avansá na University of Central Florida na Orlando. I den internashonal, doño di TikTok ta buskando tur manera pa defendé su kompania na Merka, miéntras ku na China E kompania no ta ni eksistí. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Riba e último dia di konferensia di prensa di awa, UN Water Conference, tuma lugá na Nashonnan Uní, Promé Minister Evelyn Wever-Croes a enfatisá ku Aruba resaltá na e konferensia aki. Pero e mandatario ta indiká falta hopi trabou importante ku pais Aruba mester hasi ainda. P'esei, e ta importante pa tuma tur e informashon valioso ku a haya na e konferensia aki i traha riba e solushonnan. Awe nos ta na e último dia di e konferensia riba awa ku ta tumando lugá akinan na Nashonnan Uní. I mester bisa ku pa nos di Aruba, tantu Minister Ursell Arends komo ami, nos a representá Aruba dignamente. Aruba a resaltá akinan. I bèrdat nos por a mira ku na Aruba nos tin hopi kos bon kaba enkaminá, pero tin trabou pa hasi ainda. Loke ku e konferensia aki ta siña nos ta ku bèrdat nos tin ku sigui traha pa garantisá ku tur hende na Aruba por tin e bon kalidat di awa pa bebe, pero tambe ku ta aksesibel na un preis ku tur hende por paga. Tambe ku nos tin ku traha riba lokual ku ta nos RWZI, Rioolwaterzuiveringsinstallatie, pa nos yega na e solushon lihe pa esaki. I un otro reto ta tambe loke ta trata nos nos oséano, e lamar rònt di nos isla, pa nos protehá esaki, protehá nos koralnan. Pa asina nos por garantisá nos pilar ekonómiko di turismo tambe. Hopi a wòrdu papiá, pero awor kinan ta momentonan pa akshon. Aruba ta riba e bon kaminda, pero sin trabou ainda pa hasi. I pa Aruba ta ta espesial tambe e echo ku nos por a tuma e presidensia di e e konferensia, presidensia ex officio, ku tambe a bin ku su responsabilidatnan i un bon momento pa nos etalá Aruba riba e tarima internashonal. Mi ta bira mi ta mira bek atras ku un un konferensia hopi intensivo, hopi trabou, kansansio, pero sumamente satisfecho kon esaki a bai i tur e trabounan ku nos tin pa bai hasi na Aruba i ku tin partners i hendenan interesá pa yuda nos pa solushoná e problemanan pa Aruba. I pasando pa notisia di korte, awe merdia hues a duna su veredikto den kaso Diamante. E kaso aki ta andando ya kaba desde binti binti i a enfoká riba e akusashon di malversashon di fondo públiko, desfalko i falsifikashon di dokumento. E dos akusadonan ta Alan Howell i Jacqueline van Putten i awe hues a haya ku e akusashon pa dos kargo ta prueba pa kual a deklará nan kulpabel i a kondoná Alan Howell na un kastigo di 24 luna di prizon, di kual seis luna ta kondishonal i ademas un multa di 35 mil florin. Pa e akusado Van Putten esaki a bira shen binti ora di trabou komunitario, pero den forma kondishonal, pa un periodo di prueba di dos aña i ademas un multa di un mil florin. Pafó di korte e abogadonan a representá e akusadonan i tambe Alan Howell ta kompartí algun palabra tokante e resultadonan pa ku e veredikto di awe. Den kaso di mi kliente, mayoria di e loke el a wòrdu sospechá, e mayoria di e kargonan, el a wòrdu deklará liber pa lan. Solamente dos kargo si el a wòrdu deklará kulpabel. Ainda nos no sa si nos tin bai wak e veredikto ainda pa wak si ta apelá si òf no. Pero den e kaso aki nos por bisa ku korte a bai di akuerdo mayoria ku e defensa di e kliente i nos ta satisfecho pa ku esei. Sin embargo bo ta keda ku dos pida ku a haya un deklarashon di kulpabel riba dje i esei mester bai wak e bon ainda ku kliente pa wak si ta bai apelá si òf no. Sin embargo, loke ku e sentensia pa ku mi kliente si ta algu kompletamente kondishonal, ke men no tin, pa di promé no tin kastigo. Tin un castigo di un voorwaardelijke taakstraf, cu esey ta un trabou pa comunidad, pero esey ta completamente condicional, kiermen e no tin mester di ni ehecuta esey. Y e tin tambe un boete si el a haya. Dus pa cu esey ora ey nos ta, si e cliente al final de la cuenta dicidi cu no ta apela, cu e ta acepta esaki y move on y cera e capitulo aki, ja, in ieder geval p'e pa e caso ey e claro naturalmente cualkier sentencia ta dificil pa un famia, pa un persona, pero nos mester bay bespreek ainda cu cliente wak si e por biba cu esaki si of no. E ta un tiki teleurstellend, nos a verwacht otro, mi ke men esei segun mi no ta un sorpresa pa boso. Nos a caba di apel'é tambe, esei ta mi por bisa. Nos ta contento si cu e dos puntonan riba cual a haya vrijspraak, cu ta falsificacion di facturanan, pasobra mi cliente semper a bisa cu no a falsifica. Nos ta un tiki desapunta cu pruebanan cu nos ta haya contundente di cliente ta wordo poni zomaar un banda, sin nadere onderbouwing, behalve ora cu e ta in het straatje di OM, pasobra yo ta pikiel en ta bisa, ah, e parti cu nan si ta usa como bewijs. Nos ta wak positivo pa beroep y nos ta bolbe bay 100% p'ele. En principio no, nos a conta cu lo mi a haya vrijspraak, lo m'a sali inocente di tur cos, di bi tu nos tin dos accountrapport, ta mustra exactamente unda e tur e pagonan a bay, nos tin recibonan riba e recibo y facturanan, manera abogado a caba explica, increibel con e hues a yega na su decision. Abogado a caba explica tambe cu nos ta bay apela e caso logicamente. Mi ta sinti hopi fastioso cu e hues no ni tene cuenta ni cu e dos rapport accountnan at all. Dus nos ta sinti cu e decision no ta na su lugar, mi ta para riba, cu mi ta inocente, cu mi no a haci nada malo y nos lo bay pleita sigur den hoger beroep. Awor aki nos ta bay back den seno familiar. Intencion ta cu nos lo ta desea pa esaki ta un capitulo cu ta cera awe, pero nos tin cu sigui bringa pa mi derechonan. Y awe den ora di mainta, hues a trata caso di un sospechoso cu a wordo acusa di abusa un muher di su pareha durante cu e mucha aki tabatin 7 pa 12 aña. Hues den su sentencia a haya cu e acusado cu inicial G no ta culpabel di abusa di un muher di su pareha. Abogado Peter Mohamed ta amplia riba desaroyo di e caso aki. Aumenta tin sentencia den e caso cu a trata 3 siman pasa contra mi cliente. 3 siman pasa fiscal a exigi 5 aña y mei pa eigenlijk acto di abuso sexual cu el a wordo tilda cu el a comete cu un hijastra di dje durante un periodo di aproximadamente 5 aña. Awe nos tin sentencia y practicamente e hues eigenlijk despues di tratamento, despues un siman, a dicidi caba di laga mi cliente bay. Como cu el a haya cu no tin suficiente base mas pa want'e sera. Y awe nos a haya oficialmente uitspraak di hues unda el a declara mi cliente liber di tur carga. A base cu e ta haya cu no tin suficiente evidencia, prueba, etc. den e caso pa por condena. Mi ta haya cu e hues a haci algo hopi bon cu bon, no mira hopi den caso asina, pero awe el a den sentencia el a pone un extra enfasis riba hecho cu e motibo cu el a declara mi cliente liber ta pa no tin suficiente evidencia pa condena. Pero el no a haci un, ban bisa asina, un decision ken e ta kere of no ta kere. Dus cu e no ta kere e mucha cu a haci denuncia contra mi cliente of cu mi cliente ta wordo kere mas. Dus el a bisa specificamente mi ta kere tambe pa no laga e victima sinti su mes como si fuera e no ta wordo scucha, pero hues conta laga sa bon cla cu e hecho cu e ta laga mi cliente bay no kiermen cu e no ta kere e aangifte. Ja? Dus esey ta algo cu mi no maak mee ainda problema. Den hopi di casonan aki, e cos cu hopi bia ta pasa entre un persona cu ta e denunciante y obviamente tambe e perpetrador. E un cu ta wordo acusa di comete actonan y no tin ningun testigo cu ta presente cu bisa ey m'a wak kico pasa. Y ley ta bisa specificamente cu bo no por condena un persona pa actonan castigabel si bo tin solamente un testigo. Anto den e caso aki tambe bo ta tin solamente un testigo y no tin otro steunbewijs men entiende, dus extra prueba cu por substancia e denuncia. Anto e ora ei un hues ta obliga eigenlijk pa declara un persona liber. Tambe awe den oranan di atardi un conferencia di prensa tuma lugar na Marinierskazerne Savaneta, na unda comandante di Marinierskazerne Tim van Wijk y tambe korpschef di KPA Ramon Arnhem a anuncia e renobacion di e colaboracion den cuadro di proteccion di Aruba. Comandante van Wijk y korpschef Arnhem ta elabora mas ariba e colaboracion aki. Omdat we vandaag onze de samenwerking met de Korps Politie Aruba willen bevestigen en een nieuwe impuls willen geven. Daar was ook de korpschef, meneer Arnhem, die hebben we uitgenodigd. Zowel de politie van Aruba als de mariniers en marinemensen hier op de kazerne die voor, voor de Nederlandse Defensie werken. We zijn allebei zijn wij veiligheidspartners in dienst van Aruba. En ieder vanuit zijn eigen perspectief. Wij vanuit het militaire. Maar er is een, daar is een verschil, maar er zijn ook overeenkomsten. En die overeenkomsten die kunnen we beter benadrukken. En dat is wat we vanaf nu gaan doen. Maar het is wel heel mooi natuurlijk dat op het moment dat wij weer open kunnen gaan, dat we dat op een aantal manieren vieren. Nou, één manier is met de open dag. We willen Aruba weer binnen onze poorten hebben om te laten zien wat we kunnen. De andere manier is, is om weer strakker en meer te gaan samenwerken met andere veiligheidspartners. En zeker met de politie. We zijn inderdaad, zoals de commandant net aangaf, ontzettend blij dat we hier zijn. En dat we nou ja, eigenlijk weer opnieuw richting gaan geven aan de manier en de mogelijkheden om beter met elkaar en nader met elkaar samen te werken. Althans, dat zijn we met elkaar aan het verkennen. En kijk, we hebben als korpspolitie hebben we een strategie. En die strategie gaat over het, het zoeken en het verkennen van veiligheidscoalities, bestaand en nieuwe. Nou, dit is een bestaande veiligheidscoalitie die we nieuw leven in willen blazen. En inderdaad, zoals de commandant zegt, we hebben allebei nou ja, hetzelfde doel als het gaat om ons land te dienen, Aruba te dienen. En in die hoedanigheid nou, is het beter en is het natuurlijk veel effectiever als we elkaar versterken. En nou ja, Defensie, de Zeemacht is een, is een fantastische partner, een geweldige samenwerkingspartner met nou ja, hele mooie expertise. En ook nou ja, mooie middelen, equipment, nou ja, die mogelijk ook kunnen helpen in de, nou ja, in de, in de, in de, in de bestrijding van criminaliteit en dat soort vragen. Als ik kijk naar de veiligheidsvraagstukken, dan zien we bijvoorbeeld ook vraagstukken rond de zeegrens, hè, de invoer van verboden middelen, dan wel andere criminaliteitsvormen. En wat ik al zei, zij hebben hele mooie expertise om juist specifiek op die terreinen om, daar, om daarop te acteren. En zo zouden we dus bijvoorbeeld, hè, maar dat zijn we nogmaals aan het verkennen en dat doen we ook altijd, wil ik benadrukken, in overleg met het gezag en met elkaar, hoe we daar zouden kunnen samenwerken. Bijvoorbeeld aan de zeegrens, maar het zit hem ook in opleiden en trainen. Wij hebben ergens eenzelfde taak. Zij hebben hele nou ja, fantastische kundige mensen ook in dienst. Die ook misschien met ons kunnen kijken, kunnen samenwerken, kunnen trainen. Om het vakmanschap nog scherper te maken en nog beter gezamenlijk te kunnen optreden. Na Miami, Minister Croes y e delegacion a biaha pa Orlando, caminda a tuma lugar e ceremonia di firmamento di un Memorandum of Understanding hunto cu e ehecutivonan di University of Central Florida, unda ta duna iniciativa pa cuminsa traha riba un plan y usa Latin American and Caribbean Scholarship pa studiantenan Arubiano por cuminsa haci uso dje beneficionan cu e programa aki ta ofrece. Un comienzo di un acuerdo historico tanto pa gobierno di Aruba y UCF y tambe nos studiantenan na Aruba. Aldrich Werleman cu e siguiente reportahe. Recientemente a tuma lugar un firmamento di un Memorandum of Understanding na University of Central Florida entre Minister di Enseñansa y Deporte Endy Croes hunto cu Vice Provost y Vice Presidente di Asuntonan Economico Timothy Lessering y Minister Plenipotenciario na Washington Jocelyn Croes pa asina studiantenan Arubiano por haya acceso na e Latin American Caribbean Country Scholarship. Minister Endy Croes ta mira atras na un logro historico pa tur studiante Arubiano cu kier sigui un estudio avansa na e di dos universidad mas grandi na Merca, esta UCF. Berdaderamente despues di dos aña di negociacion. Tambe unda Jocelyn Cruz a hunga un ròl importante den esaki, Sergio di parti di UCF ta esun ku a pusha esaki hopi pa nos. Awe si nos a firma e MOU ku esei si tin un kuadro fiho kaba kaminda nos ta kumsa ku e universidat a hasi e petishonnan posibel ku nos studiantenan den futuro ya desde awor aki, desde binti 23, por tap in ariba e LAC Scholarship, ku ta Latin and Caribbean Scholarship, ku ta kubri e gran parti di e tuition den e kaso aki, ofresé nos un oportunidat úniko. E ta un samenwerking, un kolaborashon ku a kumsa awor aki. Sinku studiante pa e próksimo tres añanan lo haya oportunidat di tap in den e fondonan aki. Ta fondonan di federal, state huntu ku private funds di Merka ku ta hasi esaki posibel. Pues ta un logro grandi ku Aruba a subi ariba e lista ku por tap in den fondonan di LAC. I nos a kumsa ku e promé MOU i tin e commitment kaba. Berdaderamente nan lo eskohé E studiantenan ku apliká, por ehèmpel si 20 apliká, nan lo eskohe kuater sinkunan, nan tin nan rekisitonan p'esei. Esei tambe a forma parti di informashonnan ku a wòrdu kompartí durante e reunion, pero e ta un inisio i e inisio aki di sinku awor aki nos ta pidi kaba awe si nos por amplia esaki den futuro serkano. Pues mi ta kere ta un logro grandi. Tambe hopi importante ku nan ta eksigí parti di visa, dus nos tin garantia tambe ku ora nos studiantenan kaba riba un nivel hopi haltu, nan mester bin bèk Aruba, kual nos ta apresiá Pa asina nan por yuda nos desaroyá tambe nos isla bunita ku nos tin, nos isla chikitu. Minister plenipotenciario na Washington, esta Jocelyn Cruz, ta indiká ku no ta fásil pa kombensé universidatnan na Merka pa duna un rebaho na nos studiantenan. Pero mirando ku Aruba tin konvenionan kaba ku vários universidat na Merka, sigur a yuda ku e akuerdonan aki ta keda realisá na benefisio di e studiantenan ku ta deseá di kontinuá un estudio avansá i garantisá ku lo por kaba e estudio den e tempu stipulá. Un di mi tareanan ta pa purba haya partnerships ku skolnan i no solamente pa haya in-state tuition fee pa nos studiantenan ku ta importante pasobra studia na Merka ta karo. Nos ta kai bou international tuition ku hopi biaha ta tres biaha e suma di in-state tuition ku ta kore entre sumanan di 25.000 dòler te tin ora 50.000 dòler depende e skol ku e studielening no ta yega pa paga e skolnan aki. Ke men un mi ta purba mas ku mi por mi ta wak location tambe ke men Florida semper ta un un Caminda na unda nos kier purba haya mas hopi scol posibel cu in-state tuition, paso e ta cerca di Aruba, nos studiantenan ta gusta bin Florida. Kende mi ta sumamente contento cu nos a logra haya in-state tuition awe cu University of Central Florida. El a tuma mi dos aña, nos a cuminsa negosha prome cu Covid, el a para durante Covid, kende mi ta hopi contento cu un tiki prome cu mi periodo ta cabando kinanan nos a logra firma cu UCF. Loke ta notabel i stratégiko pa Vice-Consul General di Reino Hulandes Luc Nijman ta e serkania entre Florida i Aruba. Komo tanto, e MOU ku a firma ku UCF lo krea interes pa mas studiante konsiderá pa skohe un universidat ku ta mas serka di kas. Op Aruba dat dat Florida vaak de eerste de toegangspoort tot tot de VS is. Als je een bedrijf wil opschalen dan doe je dat hier. Als je wil studeren dan dan kan dat hier. Als je gaat reizen is het vaak via, via Florida. En we hopen dat, dat met dit MOU dat dat allemaal verder wordt, wordt, wordt vergemakkelijkt. In de eerste plaats doordat het, de drempel wat, wat verlaagt voor studenten om deze kant op te komen. Maar we hopen dat het ook in bredere zin samenwerking met de universiteit op gang brengt. Op meerdere terreinen, kennisdeling, maar ook op sport, innovatie. Op al die gebieden is de universiteit echt een centraal punt. Dus daar willen we de samenwerking graag mee versterken. Dus als consulaat voor het Koninkrijk in Florida zijn we ontzettend blij met het MOU. E momento a yega. Kla pa join UCF? At UCF, big is just the beginning. As one of the nation's largest universities, we attract the brightest minds who create the biggest impact. And with our location in the top tourist destination of Orlando, we get to enjoy beautiful weather, a tapestry of unique cultures and languages, world class arts and entertainment, and a thriving community of dreamers and doers. Aldrich Warleman, Telenoticia. Y televidente ora nos bolbe Minister di Economia keda impresiona cu e ultimo business event organisa pa e organisacion CUA. Tambe convenio entre Mariniers Kazerne y Cuerpo Policial di Aruba ta keda vigente na beneficio di pais Aruba. Nos stay back mesora. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felisidat tambe ta konta. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdat matrimonial. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta korda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. The future of cybersecurity, from a hacker's perspective. Hosted by Keren Elazari, April 18th at Aruba Marriott Resort Grand Ballroom. From 2 p.m. till 6.30 p.m. Presented by Archune Holding VBA Business Group and endorsed by Assis International, Dutch Caribbean. Don't miss it. I'm here today because I think we actually need hackers. Partisipá pa gana un aña gratis di bo pushi su kuminda preferí di Friskies i Cat Tree Houses. Kumpra un paki di kuminda di Friskies i un paki di Friskies Party Mix Cat Snacks. WhatsApp bo resibo òf deposit'é na un punto di benta partisipante. Feed their fantasy. Danki pa keda ku nos televidente. Resientemente a tuma lugar e Business Networking Event organisá dor di Komersiante Uní Aruba, na unda Minister Geoffrey Wever a wòrdu invitá komo orador. Durante e diskurso Minister Wever a pone énfasis riba e echo ku a kresementu di Aruba su ekonomia no nesesariamente ta nifiká un kresementu finansiero den e komunidat di Aruba. Minister Wever ta sigui elaborá. Awe mi a papia di e diferencia entre e crecemento economico y analisis di con e pais ta desaroyando. Cada biaha economia ta creciendo den termino nominal. Ora bo wak e cifranan, por ehempel, pa binti binti dos e crecemento ta 10% nominal, 2023 ta ta 4.5% proyecta. Kisei ta nifica cu bo economia cada biaha ta birando mas grandi. Pero e pregunta cu nos tin cu haci nos mes ta si e e crecemento aki ta yega bek serka nos hendenan, pues si tin kresementu real. I awe den e presentashon mi a purba di demostrá esei ku sifra ku apesar ku ekonomia ta krese den términonan nominal, e gastamentu di plaka dor di nos hendenan ta krese ménos lihé. Anto bo ta wak ku tin un gap grandi den e nominal growth i kon e ta yega serka nos hendenan. Anto esei ta algu ku segun ami nos mester trese kambio den dje pa e rikesa di nos pais wòrdu kompartí na un forma mas hustu. E no ta hustu ku e rikesa di e pais ta konsentrá den un grupo chikitu i tin un grupo grandi ku no por yega na un propio kas, ku ta struggle, ku ta biba por ta basá riba minimum loon, miéntras ku e bestaansminimum ta kasi 2500 ku tin un gap di 700 mil 700 florin pa luna. Esei ta e e tópikonan ku nos komo pais mester adresá i nos tin ku disidí huntu ku nos kier kambia e direkshon ei, ku nos no ke solamente bisa ku nos tin kresementu ekonómiko nominal, pero ku nos tin kresementu ekonómiko real. Esei ta e diferensia entre nominal growth ku real growth. I Banko Sentral a demostrá esei awe i mi kier a ilustrá esei tambe awe den mi diskurso. Y den otro informe, actualmente ta andando un proyecto di renobacion pa loke ta trata e edificio di Algemene Rekenkamer. Durante ultimo añanan e edificio aki a duna un poco dolor di cabes na e personanan encarga cu e renobacion, pa motibo cu e tipo di material ta rekeri hopi mantencion. Pa cual motibo Aruba recientemente a ricibi bishita di profesionalnan cu tin experticio ariba un tipo di material adecua pa e renobacion di edificio aki. Es mas, Stichting Monumentenfonds a probecha di e oportunidad aki pa inclui studiantenan di API pa siña tocante e material aki. Awe e studiantenan di API haña un excursie cu un splicacion riba e proyecto cu nos tin andando kinan. Nos a cabi haci un mantencion di ful e edificio, pero nos a dicidi cu nos kier haci un test tambe. Paso nos a bin siña descubri cu eigenlijk e manera cu nos tabata andando cu edificionan ora di restauracion eigenlijk no ta resultando bon. Vooral e edificionan traha di piedra di coral, piedra di kalki. Cu ara e edificio aki semper nos tin un reto, of desde cu nos a haci e restauracion na 2007, cu e Continuamente e e pleister ta habri, e verf ta schilfer af. Anto na Stichting Monumentenfonds nos conoce como e mala mucha. No ta comporta su mes bon. Dus nos a nos ta hañando nos mes of ta haña nos mes ta haci mas onderhoudsbeurten cu normal. Anto den e ultimo par di añanan nos a bin sera conoci cu expertonan cu ta traha cu kalki y nos a invita nan pa bin yuda nos na 2020 cu e proyecto di aha di forno, no no di forno e tabata di lighthouse y cu e tanki awa y prome cu esey ya caba a haci e proyecto di forno unda nos a train varios hende local pa siña traha cu kalki. Nos a informa varios organisacionnan y contratistanan cu nos ta bezig cu e proyecto, dus si nan ta desea di do mee of ta desea di haya informacion, nos kier comparti esey. Anto e studiantenan a cuminsa awe, mayan nan ta bay bin bek y mayan e examenklas ta bay haci un tiki hands on. E Monumentenfonds a aserká nos skol òf invitá nos ya ku nan kier a hasi e tèst aki pa wak si e kalkpleister ta mihó ku sementpleister. Anto e ora nos a bisa ta nèt un bon oportunidat pa e alumnonan tambe por mak mei kon e proseso ta bai tuma lugá i despues nos tin ku wak kiko e resultado ta. Loke nan ta bai hasi ta nan tin ku lever un verslag di loke nan a mak mei, anto nan ta hasi un tiki onderzoek tambe di nan mes. E experiencia ta basta agradabel, nos a siña basta, hopi gana di wak mañan pa ya nos bai pone den praktijk loke nos a siña awe, pero mi a gusta e concepto nobo pa pa e remodelacion di e lugar. Mas tanto nos a siña con e materialnan ta comporta nan mes, con bo mester behandel nan, e prijsnan con nan por varia door di e e proces di e materialnan. Pero nos siña mas tanto di tur e material. Na skol e ta mustra fácil riba papel, bo ta kere hasi mi por siña haña un bon punto, pero ora bo bin hasi den praktijk e por ta ful otro resultado, e solo, e biento ku tur e kone, anto tòg bo ta bolbe siña hopi kosnan ku bo no ta kere bo sa di dje ainda. Durante konferensia di prensa di Departamento di Obra Públiko, DOW, direktor Marlon Cruz a trese dilanti informashon relashoná ku e konstrukshon ku lo ta tumando lugar den e área di Palm Beach. E konstrukshon aki ta pa mehorá e sistema di drenahe di awa di yobida i tambe pa pone un kapa di asfalt nobo riba e kaminda dilanti di Citgo Palm Beach te ku Botica Santa Ana. E direktor di DOE ta elaborá riba e fasenan dje konstrukshon aki i kamindanan ku outomobilistanan lo tin ku usa pa desviá. Unu ta, e promé segmento ta e kobamentu pa pone tuberia, basha sement i tambe konektá e drenahe nobo ariba e bakprofil nobo ku tin bou di Palma Real. Dos ta vrees e kaminda bai direkshon pa Botica Santa Ana. E trabounan aki lo tuma lugá di shete or di anochi, di diesnuebe or anochi pa shete or di mainta pa cuatro dia largo y den dia bo trafico por haci uso di caretera. E seccion number tres ta asfalta e caminda completo, e lo bay ta un anochi cu nos ta cera e trafico di nuebe or anochi pa diesdos or di. di merdia e siguiente dia, pakico nos no haci asfalt completo pa nos por keda cla y duna tempo pa e asfalt por cure un rato pa nos por habia pa trafico bek. Fase dos lo ta encera e ora ey om amplia e capacidad di e duiker na e muraya na cruza di tanki pal na e tanki real cu nan ta yama patras di ex Palm Beach Supermarket. E nan tin un duiker cu nos ta bay amplia su capacidad y di tres ta amplia e capacidad di e duiker na Keito unda cu nos ta bay ta e awa prome ke drenta bay den e saliña dilanti hotelnan. E tin cu pasa boy dos caminda, e ta pasa e caminda di Keito e nan nos ta bay amplia capacidad tambe pa nos por fluha e trafico fluha e pasada di awa mas miho. Y di cuatro ta den e area di Palm Beach 94 B. Nos lo bay profila e caminda di nobo pa asina e awa por fluha bay den direccion di Saliña parti pa nort. Esaki ta e trabounan cu ta bay tuma luga y nos tin e cambio di traficonan durante di e periodo aki y si nos wak e bon e prome fase ora cu nos ta trahando nos ta pasando e trafico na e cruzada di CMB Bai pa nort y bo ta bira patras di Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, bo ta bai direccion di unda nan tin La Granja, ta tin bai habri pronto, tin un camino bo ta subi e camino di Palm Beach bek eynan, vice versa e trafico lo wordo desvia y durante fase dos nos ta haci trabao mai riba es anochi, esey ta trece cune cu e ta menos influencia ariba e fluho di trafico den dia cu ta keda haci uso di e e bypassnan cu nos tin, e ruta alternativo y asina pa nos por finalisa esaki. E trabao lo dura 30 werkdagen. Pa e promé fase di e duiker, esei ta enserá ku nos lo bai ta tin e kaminda ei será pa ongeveer seis siman pa nos por pone tuberia, e betonwerk, hasi konekshonnan, esei ta e trabou di mas grandi i despues e trabounan di asfaltamentu lo bai tuma lugar pa kuater dia di vrees i e tráfiko ta habrí pa kore bo dje durante dia, anochi ta wòrdu será bèk i despues un dia i mei Pa nos por asfaltá kwen di di nuebe ora anochi pa e djedos ora di merdia e siguiente dia. Y Santa Rosa lo tin su acostumbrado pop-up market djasabra awor. Segun directora di Santa Rosa Natalie Maduro a tuma nota di e iniciativa di United Farmers unda cu miembronan tabata tin dos localidad disponibel pa asina demostra y bende nan productonan cerca e mesun miembronan. Relaciona cu esaki directora di Santa Rosa ta elabora mas ariba e evento. Dus nos a bin ku e idea di bin ku un pop-up market. Dus e no ta e merkadonan manera ku normalmente nos ta organisá, ku bo tin kuminda krioyo, ku bo tin diferente produkto herbal i e produktonan natural. Den e kaso aki e ta e ta solamente pa e kunukeronan i kriadónan i piskadónan ku ta interesá di bin bende nan produktonan serka nos. Mi kier Enfatisá ku Santa Rosa mes nos no ta bai ta bendiendo niun produkto di nos. E dia ta bai ta spesífikamente pa e kunukeronan. Dor dor di esei mes ku nos no a kobra nada. Dus e intenshon ta pa pone nos, pa bisa pa pone nos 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 espasio disponibel. Nos a yuda nan tambe ku e parti di marketing. Nos a haña tòg un grupo basta diversifiká di kunukeronan. Nos tin personanan ku ta bin bende karni Porco, nos tin carni baca fresco e biaha aki, carni coneu, nos a haya confirmacion di famia Dania, nan ta bin bende bonchi largo, lechuga, dus diferente productonan cu eigenlijk ta wordo bon bendi caba na supermercadonan of cada biaha cu un cunukero cosecha, pero den e caso aki nos kier a tambe probecha cu tin mas mercado of e pop-up marketsnan pa nos crea tambe un tipo di experiencia. Nos ta haya hopi bishita di turistanan, por ehèmpel, ku ta bin na Santa Rosa. Nan kier sa mas informashon di kiko tur ta wòrdu produsí riba Aruba. Hopi di hendenan ku ta repeaters, nan ta nan ta indiká ku nan ta wak sí hopi mas áreanan di plantashon, pero nan no ta haya e e posibilidat di purba e produktonan. Dus, esei tambe si e biaha aki. E bai bon, intencion ta pa nos parti e of pa bisa pa comparti e informacion cu hotelnan tambe cu a hata, taxistanan, e personanan cu tin tour companies, pa nan sa cu djasabra mainta ta un dia caminda cu bo por bai experiencia algo diferente, cu bo por bai haci shopping y tambe nos ta spera cu e ban bisa nos comunidad tambe sostene nos cunukeronan. Nos por wak cu awendia hopi mas producto ta disponibel. Pero nos ke krea eigenlijk un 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 manera ku ta hopi mas fásil pa nan yega i haña diferente tipo di produkto. Televidente keda ku nos pasobra Onderlinge Hulp tin informashon importante tokante seguro di entiero. I nos ta konta bo mas di Colegio San Agustin su Open Dag. Nos ta bolbe mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellaris Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana oh. Deal di cash, gosa tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Van dobbel Deals di cash, triplifica Deals di cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellaris Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Continuando cu mucho mas informe den Telenoticia, Onderlinge Hulp Aruba tin un informacion importante tocante seguro di entiero. Gastonan di un entiero ta halto y Onderlinge Hulp ta yuda den tur manera pa e proceso di entiero no bira un preocupacion mas pa e famia den e momento dificil cu nan ta pasando aden. Actualmente, entiero of un cremacion tin un gasto halto cu mester por wordo cubri na momento di bo despedida. Ora cu nos no tin un seguro di entiero regla, ta yega tempo pa para keto un rato y pensa, Ken lo cubri e gastonan di mi entiero? Si ta mi famia, con mi famia lo logra cubri e gastonan di mi entiero? Mi kier laga e gasto aki pa nan? Tambe, si bo ta konsiente ku un seguro di entiero mester wòrdu reglá, bo lo kier sigui biba lagando esaki pa regla despues, kisas ora ta lat kaba? Òf bo lo skohe awor pa un sentimentu trankil pa bo i bo famia? Si ta bo famia, kon bo famia lo logra kubri e gastunan aki? Òf bo ta deseá di laga e gastu aki pa nan? Òf si bo ta konsiente kaba ku un seguro di entiero ta importante, bo lo tuma akshon awor pa ser'é awor òf bo lo lag'é pa Regla despues, kisas ora ta lat kaba. Esaki ta un realidat ku nos mester tin presente den nos bida. Ora ku nos fayesé, e gastunan di entiero mester por wòrdu kubrí di inmediato, sea ta un kremashon òf un entiero mes, dependé di bo deseo. Sin un seguro di entiero reglá, nos sernan kerí mester buska tur manera pa por yega na e suma i kubri e gastunan. Esaki lo generá mas dolor i preokupashon serka nan. Serka nos na Onderlinge Hulp bo persona tin e oportunidat di biba ku un sentimento trankil reglando bo despedida na bo deseo. I bo por tin e garantia ku gastunan di bo entiero lo wòrdu reglá di inmediato fasilitando bo sernan kerí e proseso tan difísil aki. Nos ta segurá desde mucha te ku edat di 69 aña. Despues di edat di 69 aña nos tin e opshon pa un koopsom. P'esei nos ta enkurashá bo persona pa sigurá awor, asina bo por konta ku mas opshon ora di skohe bo pakete i mas yòn bo ta, mas abou e premi ta tambe. A base di bo edat, kondishon di salud i e kapital ku bo skohe i den kuantu aña ta deseá di paga, nos ta yega na e premi sea pa paga pa luna, kuartal, mitar aña òf ful aña, dependé bo eskohensia. Tambe nos ta inkluí yunan menor di edat kompletamente grátis bou di e pólisa di e mayor. Esaki ta un di tur nos bentahanan ku nos ta ofresé. E proseso pa regla bo seguro di entiero ta masha fásil, ta un ID válido bo mester i pasa libremente serka nos na kantor. Òf tambe regla un afsprak pa un bishita na bo kas òf trabou si esaki ta posibel. I djasabra Colegio San Agustin lo tene un open dag pa asina tur mucha ku tin interes pa atendé na e skol por haya un idea kiko tur e skol tin pa ofresé nan si nan disidí di inskribí. Esaki lo kuminsá for di nuebor pa djesnor di mainta. Dosente di papiamento Ilian Riatiga ta splika mas di e dia aki. Djasabra awor dia 25 di mart nos ta bai tin nos Famoso Open Dag, ku lo ta di nuebe or pa diesunor di mainta, kaminda e nos futuro alumnonan por bin haya un bista di nos skol, sera konosí ku nos skol, sera konosí ku algun dosente. Lo tin vários demostrashon di algun lès, dus un pida chikitu di lès pa asina nos alumnonan por haya un tiki di e bista di kon anos na San Agustin ta ofresé nos lèsnan. Asina ku nos a hasi aña pasá kaba, i e aña akí nos a disidí di ripití esaki pa asina e nos futuro alumnonan por haña un bista di kiko nos komo skol Colegio San Agustin tin pa ofresé. Den transkurso di algun siman pasá nos a pasa na vários skol básiko, nos a bishitá nan, duna informashon tokante nos skol i asina invitá nan tambe pa asina por bishitá nos open dag. Pariba, pabou, tur alumno ta bon bini pa asina por bin sera konosí ku nos skol. Lo tin, por ehèmpel, PV, biologi, papiamentu, spañó, wiskunde, pues un tiki di tur kos pa asina e alumnonan por haya, e nos futuro alumnonan por haya un tiki bista di e vaknan ku Colegio San Agustin ta ofresé. Kada seshon lo ta mei ora, dus lo tin nuebe or pa nuebe or i mei, nuebe or i mei pa dies or, dies or pa dies or i mei i e ultimo lo ta dies or i mei pa diesun or. Kada orario ta un sierto vak lo tin pa asina kada dosente lo duna un tiki di un les pa asina e alumnonan, nos futuro alumnonan por haya un bista di esaki. Mi kier a invita nos futuro alumnonan pa sera konosí ku nos skol pa asina por haya un bista di Colegio San Agustin i asina join e komunidat Champ di Colegio San Agustin. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di lote Loteria di Aruba cu ta anuncia cu Loto 5 a bira 650 mil florin. Corecto, djasabra awor ta bo chans di gana 650 mil florin cu Loto 5 y cu solamente 4 florin y bo 5 cifranan di uno te cu 35. Cora check bo teken trempan pa asina bo tambe ta den wega. Gana cu Loto, e Loteria di Aruba. Y televidente, una bes nos bolbe den seccion internacional mientras cu TikTok ta bao investigacion na Merca, e compania no ta ni existi aya na China. Y e competencia di Hot Wheels ta birando grandi un biaha mas. No bay niun caminda. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Seguridat ta importante. P'esei mes, plannan pa hustisia pa mehorá nos seguridat. Alto Komisario i Minister di Hustisia lo kontestá tur pregunta ku pueblo ta puntra djalun anochi nuebor atraves di Telearuba. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Lotto Cambiando Bida ta presentá Deporte den Akshon. E Centro di Bario di Dakota lo tin un competencia di Hot Wheels mañan djasabra cuminsando cu registracion cinco or djatari y e competencia mes ta inicia pa shetor. Jelmer Cruz, ken ta e actual presidente di SV Dakota, ta splica cu e careranan di Hot Wheels a cuminsa bira grandi un biaha mas y ta pa es motibo aki mes SV Dakota a dicidi di haci un evento pa e muchanan di bario. Tin algun simannan atras kaba den e kasnan di pueblo, si nos por mester asina aki den bario di Dakota, e muchanan a bin ku un tremendo idea pa kuminsá ku e kompetensianan di outo chikitu, outonan Hot Wheels, ku si nos ta kòrda un tiki den e dekadanan nobenta bin ariba bo ta ta tin esaki ta ta hopi in rònt di nos isla na Aruba, ta tin diferente pistanan tambe rònt. Anto desde ese momento el a cay un poco pero den ultimo nos por bisa den ultimo lunanan aki e ta e tin un acogida bek e interes a lanta masha hopi mes pa loke ta e competencia di autonan Hot Wheels y esey a pone cu na Dakota ya caba ta tin pistanan traha na cas di den e caso aki di un habitante cu a a habri e espacio pa e muchanan por a competi pusta cu nan auto si nos por asina aki y despues acerca centro di bario di Port Dakota caminda cu e pista bin kinanan caminda cu e muchanan tambe por a bin y asina haci asina aki haci uzo di e pista y competi cu e autonan Hot Wheels. E ta algo hopi hopi in ta algo sano nos por mira cu E èkte muchanan ku ta den bario ta bin tur atardi te ku anochi, nan ta pone nan outonan i nan ta kompetí kontra otro. Na Dakota nos tin un kompetensia djasabra awor, e kompetensia ta kuminsá shete or di anochi, pero mester e inskripshon, dus tur hende mester bin ya kaba for di ora di sinku or di atardi, nan ta inskribí i asina aki bo ta paga un suma di diesinku florin pa sinku outo i asina aki bo ta kompetí, bo ta forma bo ta. Drenta den e competencia y asina e ta bay. Mi ta corda den dos siman pasa nos tabatin nos a haci un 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 competencia light den e bario, nos tabatin mas o menos un cuater shen auto cu a participa, pero nos ta premira cu esaki ta bira hopi mas grandi y y sigur ta pone cu ta bay bira mas oranan tambe pa yega na eliminacion. Manera como menciona ta autonan completamente stock, ta autonan cu bo ta cumpra na un Supermercado, bo ta cumpra na un establecimiento, un casa de juguete, si bo por yama asina aki, bo ta habia di paki, bo ta bin, bo ta participa cune. Tin personanan cu ta chuna un tiki cu bo sa, pero eseinan ta cosnan hopi light, si nos por pone asina, hopi simpel, pero cu ta toch crea un bon ambiente a traves di e competencia. E tin e tin premiacion a traves di pa prome, segundo y tercer lugar. Eseinan ta esnan ku ta wòrdu premiá den e kaso aki a base di e kantidat di inskripshon ku tin i esaki nos ta parti e ora ei tambe den promé, segundo i terser lugá di anochi. Dus un bia mas, Aruba ta keda kordialmente invitá, chikito te grandi, nos ta bai tin tribune, ta bai tin un kushina, ta bai tin un bar, e lusnan ku ta bai wòrdu instalá, dus tur hende ta bon bini, kuminsando ya kaba ku e inskripshon di sinku or di atardi i e kompetensianan ta kuminsá pa shete or di anochi. I den nos segmento internashonal e plataforma TikTok ta den un dilema ku un seshon di interogashon andando pa legisladornan merikano. Tambe, outoridatnan na Haiti ta pidiendo ayudo internashonal pa para e violensia di e último temponan den e pais. Ademas, e tema di bañonan pa persona ku ta transgenero ta bastante diskutí den e último temponan i na Merka e estado di Iowa a pasa un lei nobo ku tin di aber ku e usonan di baño pa e personanan transgenero na skolnan di Merka. Aldrich Werleman tin e detayenan. Durante e interogashon di e doño di TikTok, Shou Chew a sigurá ku e datonan di usuarionan di TikTok ta bon protegí i ku China no lo usa e aplikashon pa spioná e telefonnan. E ironia di esaki ta ku TikTok no ta ni eksistí na China. Nos kolega di CNN na China, Selina Wang, ta presentá e perspektiva di China riba tur e asuntu aki di TikTok. La presión está aumentando nuevamente en Washington para prohibir TikTok, todo porque es de propiedad de una empresa china, ByteDance. Y en China, TikTok está prohibida. De hecho, nunca existió. En cambio, hay una versión aparte de la aplicación de ByteDance en China llamada Douyin. Con más de 600 millones de usuarios activos diarios, Douyin ya era una sensación viral en China antes de que TikTok fuera lanzada en el extranjero. Aquí tengo TikTok abierto en mi teléfono de Estados Unidos y también tengo abierto Douyin en este teléfono chino. Tienen interfaces y páginas principales similares. La única razón por la que puedo acceder a TikTok aquí en Beijing es porque este teléfono tiene una tarjeta SIM del extranjero y está conectado a un VPN que circunvala el mundo virtual de Internet de China. Pero Douyin tiene algunas características más sofisticadas, en especial en la transmisión en vivo y en el comercio electrónico. Y los usuarios de Douyin menores de 14 años solo pueden usar la aplicación por 40 minutos por día y ver contenido seguro para niños. Además, Douyin pone automáticamente un filtro de belleza fuerte cuando abro la función de la cámara. Los medios están censurados fuertemente en China. Así que si escribo un tema delicado para el gobierno chino en Douyin, como por ejemplo Tiananmen 1989, nada aparece. Y recibo un mensaje que dice que no hay resultados disponibles. Comparado con TikTok, donde se pueden ver un montón de videos acerca de la masacre. Una de las preocupaciones de Washington es que por ser de propiedad china, Beijing podría usar sus métodos de propaganda y censura también en TikTok. El otro temor es que TikTok podría ser forzado a entregar datos al gobierno chino. Pero los expertos de seguridad dicen que los riesgos de seguridad nacional son hipotéticos en el mejor de los casos. Beijing dice que el gobierno de Estados Unidos ha estado abusando del poder estatal para suprimir a empresas de otros países. Pero la ironía es que China ha bloqueado directamente a incontables sitios y aplicaciones extranjeras, incluyendo Google, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Netflix y más. En Douyin, los medios estatales chinos han estado publicando videos de TikTok de estadounidenses enojados. Explícame, Joe, ¿por qué la repentina medida de prohibir TikTok? Joe, si China quiere comprar nuestros datos, puede comprar los datos en el mercado libre que tanto amamos. Joe Biden, tengo 80 años, no soy adolescente. Hay varios millones de personas en TikTok que no votarán por usted si prohíbe esta aplicación. Mientras tanto, los influencers nacionalistas en Douyin acusan al gobierno estadounidense de utilizar la seguridad nacional como una excusa para aplicar mano dura a TikTok debido a los temores estadounidenses respecto a China. Pero queda por ver si TikTok puede convencer a Washington de que no representa ninguna amenaza. Selina Wang, CNN, Beijing. I na Haiti, e Alto Komisario pa Derechonan Humano di Nashonnan Uní a pidi sosten internashonal pa intervení i purba stòp e violensia ku ta sakudiendo e pais den último tempunan aki. Haiti ta un di e paisnan mas pober na mundu ku semper a keda atras, tantu den ayudo humanitario i ku ta pasando den un instabilidat ekonómiko i polítiko. Nos kolega di CNN Angel Antoñanzas ta konta kiko realmente ta pasando den e pais aki. 2023 viene siendo un año muy difícil para la siempre castigada Haití. Ya en enero, manifestantes y policías salían juntos a las calles de Puerto Príncipe, la capital, para protestar por la ola de violencia que afecta a civiles y agentes. Una escalada que, lejos de disminuir, sigue creciendo. Somos el futuro del país. Sin seguridad un país no existe y no puede lograr el desarrollo. Estamos en las calles para luchar contra actos de bandidaje. Según la Oficina del Alto Comisionado para los Derechos Humanos de Naciones Unidas, la violencia vinculada a grupos criminales no da tregua. Esta entidad reporta que, desde principios de año hasta el 15 de marzo, al menos 531 personas han resultado muertas, 300 heridas y 227 secuestradas en incidentes que involucran a pandillas. Solo en las dos primeras semanas de marzo hubo más de 200 muertos, muchos de ellos abatidos por francotiradores que habrían disparado arbitrariamente en las calles e incluso en casas. Esta oficina de la ONU también denuncia la violencia sexual contra jóvenes secuestradas para que sus familias paguen el rescate. Para mediados de marzo, 160.000 personas habían sido desplazadas por la violencia y se encontraban en condiciones precarias. La inseguridad ha provocado además un aumento en los precios de los alimentos, por lo que según la ONU, la mitad de la población pasa hambre. El alto comisionado hace un llamamiento a las autoridades haitianas para afrontar inmediatamente la seria situación de seguridad. La Policía Nacional debe ser reforzada para poder encarar los enormes desafíos a los que se enfrentan. La ONU propone una combinación de respuestas, entre ellas acelerar el proceso político para unas elecciones libres y transparentes, sancionar a quienes patrocinan y dirigen a las pandillas armadas y conseguir apoyo internacional para dar más capacidad a la policía y a los jueces y así luchar contra la impunidad y la corrupción. Haití ocupa un tercio de la isla La Española en el Caribe y está entre los países más pobres del mundo, además de ser el más pobre de América Latina y el Caribe, según el Banco Mundial. En enero de 2010, el país sufrió un devastador terremoto que, de acuerdo con la agencia USAID, tuvo un saldo de unos 230.000 muertos. En agosto de 2021, otro poderoso sismo volvió a golpear Haití, seguido de la tormenta Tropical Grace, lo que dejó más de 2.000 muertos y 12.000 heridos. A esto se suma el magnicidio del presidente Jovenel Moïse en 2021, un asesinato que provocó una conmoción política en un sitio ya afectado por la violencia y las crisis. Miguel Ángel Antoñanzas, CNN. E estado di Iowa a kaba di pasa un lei ku tin di aber ku e uso di baño di skolnan pa e personanan transgenero. E ta rekerí ku tur hende na skol, inkluyendo studiante, trahadornan, mayornan i bishitantenan, pa usa únikamente bañonan ku ta pertenesé na e sekso biológiko ku nan a nase kuné. Amanda Rooker di CNN ta raportá ku e lei a drenta na vigor inmediatamente, lagando skolnan den un lucha pa kumpli ku e lei. Iowa Democrats say the new statewide bathroom policy has them concerned about the impact on transgender and non binary students who are no longer allowed to use the restroom of their choice. Imagine being a kid who is um, identified as a girl throughout elementary school or middle school who woke up this morning and found out that now all of a sudden they're less safe at school than they were when they went to school yesterday. But Republican House Speaker Pat Grassley says the bill comes in response to schools across the state who he says have asked lawmakers for more guidance on bathroom policy. In our conversations with superintendents, I think you'd be surprised how many of them, whether they agree with the way we wrote the language or they disagree with the language specifically, asking for a level of guidance to be able to handle these situations. Just hours after the governor signed the bill into law Wednesday, Iowa schools had to make immediate changes. Des Moines Public Schools told KCCI they will comply with the law. They also sent parents a letter Thursday assuring transgender and non binary students the district supports them and that, quote, the law does allow schools to provide accommodations to use alternative private changing rooms and single stall restrooms available within buildings with written consent from parents. Grassley says the bill does allow districts to come up with their own plans and accommodate students that want more privacy. Obviously, about using uh, uh, males using male bathrooms, females using female bathrooms, but I think we also say in the bill, and I think this is a part that I don't think should be missed, that school districts do need to make an effort to provide accommodations. But House Minority Leader and Democrat Jennifer Compher says some schools do not have the money to make those needed changes. Have we been funding our schools? schools in a way that allows them to build new restrooms? Have we been funding our schools in a way that allows them to, in any way, shape, or form, take care of the situation in their schools? No. Now they're saying to the schools one more time, it's your problem. Go solve it. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Danki pa bo sintonia. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y te despues.